Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn ôl yn ymlacio a phaned o de cynnes yn eich llaw chi oherwydd mae'n fore cyffroes iawn fan hyn yn Cylch y Defaid, bore y Pencampwriaeth. Fe fydd holl enillwyr ddoi yn mynd ben a'i gilydd yn ôl i hadrannau ac yna fe fyddwn ni'n gorffen gyda'r brif Pencampwriaeth. A dwi'n ffodus i gael cwmni dau ffarmwr, dau stocmon o fri ac arddangoswr llwyddiannus iawn, Caryl Howells o fferm Gwynedd Llandeisant a Tom Evans, Pendre, Llanfihangel y Creidyn. Croeso ato ni chi'ch doi. Diolch yn fawr, Mynir. Bore cyffroes iawn nawr, ydw e. Mae'r arddangoswyr wedi gweithio yn galed yr hyd y misoedd a dyma beth sy'n cyfri nawr. Ydy, dyma, am awledd sy'n mynd mewn i heddi, mae bleser gweld nhw, mae'n gael troi mas. A dwi'n wedi unrhyw cysled yma heddi, mae'n fraint, dwi'n wedi cael cyrraedd y man hyn. Hyd yn oed yr ail safle, mae'n fraint i fod yna. A licen i ddim bod y feiriad heddi, achos wedyn ni bod job tough dy blanau. Rob Adams o Forganog yw'r beiriad a fi'n gwybod mae'n mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn fan hyn yn agor y Croesfridiau, Caryl. Ydy, mae'n ddyn sy'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. Mae wedi tynnu un par i fyny, o'i'n blaen i fyny, par o iddo i Elvis Williams o 500. Siergar. A wedyn, ni ddim yn siŵr iawn le mae'n mynd nawr. Ni ddim yn gwybod os mae'n... Dwi'n yn siŵr os mae'n wedi gwneud i benderfyniad. Falle taw restr fer yw hwn. Ond fe gawn ni weld nawr, dwi'n siŵr. Ond fi'n gwybod un peth, fe fydd ddim yn hir. Achos mae Rob Adams, mae wedi trin a thrafod miloedd ar filoedd o un yn ei oes. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Odi, sicr. Mae wedi tynnu un par mas yn barod. Par o wyn dion yna o Sir Gar. Par o wyn gyrwed. A mae rhai gweud, maen nhw'n o'r llygad, maen nhw'n par ardderchog a maen nhw'n matcho o'r llygad yn wych a mae'r ddoi nhw jyst mor sgwar y grydd a mae rhai camol y ffordd maen nhw wedi cael eu paratoi rhan i trimio maen nhw wedi gwneud job arbennig o cael yr back ends i edrych mor sgwar a mor debyg i gilydd. Ydyn, o reit, mae dan ni nawr y rhestr fer. Dwi'n meddwl falle bod wedi gwneud i benderfyniad. Mae dan ni Daniel Jarman, falle ar hyn o bryd yn edrych y gilwobr o bosib o Llanidloes. Ac yn ennill, Elvis Williams, Taldrym, Llandeisant, Siergar, Tom. Y ddau ddi. Y ddau ddi, maen nhw yn par pert hefyd. Mae'n chwarae teg. Maen nhw edrych yn bar da, mae rhaid gweud. Wel, Pencampwriaeth cyflym iawn fan hyn. Oedd y boi hynna ddim yn hongian y beth lle o gwbl na gyda? Na, adran y Croesfridiau, tic mawr wedi gwneud. Diolch yn fawr i chi'ch doi, na fynd draw nawr i gael sgwrs gyda Hywel, brawd Elvis, a Christine sydd yn arddangos. Chos mae Elvis yn... mae Elvis yn ei fan hyn, wel, llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau fawr iawn, Elvis. Diolch. Wel, am ddechrau da, dechrau da'r bore, Hwrdd Charlie ar Dafa Balwen, so fi'n hapus dros ben. A fi'n hefyd! O'n meddwl fydde ti. Mae jyst yn dangos beth mae Dafa fach Gymraeg yn gallu neud. Mae'r llath sydd gyda nhw yn galluogi nhw i magu wy'n bach da. So par o twins oedd rhain wedi geni diwedd mis Mawrth. A drych ar y siap sydd arnyn nhw, achos mae Balwen yn amlwg, bryd mynyddig go iawn yw e. Ond mae'n gallu neud y ddoi beth. Mae'n gallu bod yn ddafod pedigree, ond mae'n gallu cynhyrchu o'n tew hefyd. A na beth oedd bwriad o ddod yn nhw fan hyn i ddangos bod y Dafa fach yn gallu neud mwy na just magu o'n Balwen. Hysbyseb da iawn i'r bryd. Ond mae'n fam dda yn dwi'r Balwen. Odi, mae digon o lath dyn nhw, maen nhw'n rhwydd y cadw, maen nhw'n byw off borfa, sy'n eisiau bwyd ychwanegol arnyn nhw. So na, maen nhw'n rhwydd iawn. A dy frawd ydi a Christine wedi gwneud... Fi'n ddiolchgar iawn i'r ddoi nhw. It was a good start to the day. Very good start, yeah. Gobeithio bod Elvis yn talu ti'n dda. A byddi yn nawr cyn dweud i. Nid i siŵr yna, Diolch yn fawr, llagwyrchiadau mawr.